Na nomber di Oficina di Turismo di Aruba, tambe Loco Lobo Production SD Concert, kier a yama bosnan awetari bon bini na e rueda di prensa di Aruba Summer Music Festival, su di tres edicion e aña aki, cual ta pinta di bira un di e edicionnan atrobe hopi exitoso cu artistanan renombra internacionalmente cu lo ta bishitando Aruba den e dianan di fin di juni y tambe begin di juli. Nos ta bay tin durante e dos dianan aki diferente genero den loke ta presentando cu ta tanto e genero di salsa, nos ta bay tin bachata, merengue, vallenato, nos ta bay tin tambe e reggaetoneronan cu ta bay ta presente, dus mi ta kere un amplio genero pa atrae tur tipo di gusto pa e fin di siman grandi aki cu ta bay tuma lugar na Aruba pa Aruba Summer Music Festival. Durante e fin di siman aki, awe nos ta na Corsou, pasobra nos kier a extende un invitacion sigur na tur persona aki na Corsou pa bin disfruta di Aruba Summer Music Festival 2017, mirando cu si mi no ta era ta un fin di siman largo tambe, caminda cu bo por bin bin disfruta di djabierne te cu djaluna na Aruba, un henter un fin di siman caminda cu ta bay tin e festivalnan, ta bay tin pool party, bo por disfruta di e isla y y e ambiente cu nos ta bay ta expresando den e dianan aki. E fecha di e festival e aña aki lo ta dia 30 di juni y prome di juli, esaki lo ta un djabierne dia 30, djasabra dia prome di juli. Dia 30 di juni lo nos tin presentacion di Robert y su Solo Banda Show, tambe Gilberto Santa Rosa, Juan Luis Guerra y nos ta culmina e nochi cu Silvestre Dangond. Di djasabra e ora di merdia nos tin un pool party na Renaissance Hotel caminda cu Renaissance ta host e pool party aki di dos ora di merdia pa ocho ora di anochi. Despues di esaki nos tin e festival un bia mas dia prome di juli ku lo habri durante e anochi ei ku Isha, sigui ku Buleria, despues lo nos tin presentashon di Jeon, Zion i Lennox i nos ta kulminá e anochi aki ku Maluma. Mi ta kere atrobe un repertorio di artistanan lokal i internashonal ku lo presentá durante dos dianan aki. Pa es motibu tambe awe ta bishitando nos Tita Iglesia ku ta di Ofisina di Turismo di Aruba kual lo bisa boso kiko hasi e invitashon na boso pa bosnan tei na Aruba durante dianan aki. Tita. Danki Darren, bon tardi. Danki pa duna atenshon na e rueda di prensa aki kaminda Aruba Summer Music Festival ta yega na presenta su line-up di artistanan ku lo bai tin pa aña 2017 su di tres edishon. E ta importante pa Oficina di Turismo di Aruba duna apoyo na tipo di eventonan manera Aruba Summer Music Festival pasobra e ta trece dilanti e diversificacion di e tipo di eventonan cu ta tuma lugar na nos isla. E biakinanan e atencion ta bay na diferente genero di musica dunando asina tur hende ku ta interesá di e diferente tipo di músikanan, ku tin e gusto pa e diferente tipo di músikanan, bin bishitá nos na Aruba pa asina forma parti di un evento asina importante i ku artistanan asina importante manera ta Aruba Summer Music Festival. E organisashon ta ful kla pa asina duna entrada i duna bon bini na tur esnan ku ta deseá di bin bishitá Aruba pa e festival aki. Welkom na na e isla di di Kòrsou. Tur e personanan di Kòrsou ku ta deseá di bin bishitá Aruba pa e festival aki ta more dan welkom. I komo tambe e otro islanan ruman di di nos di Aruba. Dus Boneiru, San Martin, tur esnan ku ta deseá pa bin pa e festival, welkom. E ta e e entradanan ta na benta kaba. Darren lo bai elaborá riba esei. Pero atrobe e ta un line-up di artistanan úniko, hopi, hopi bon poni den otro i e organisashon ta ful kla pa duna un bon bini na turisnan ku ta desea di bini. Ke men for di akinanan i na nomber di Ofisina di Turismo di Aruba nos ta duna bosonan un bon bini na e festival. Turisnan ku ta desea di bini, bon bini tambe i nos ta spera ku. Bosonan tur lo bin y lo ta presente inanan. Hopi danki pa ta kinanan hoy tardi. Danki Tita. Tambe nos no por nos mester a invita Elite Travel and Tours cual ta nos agencia de viahe aki na Corsou cu ta bay zorg pa abo tin e pakete completo pa bo yega Aruba. Gwendolyn. Danki Darren. Ami ta Gwendolyn Celestina. Mi ta representa Elite Tours and Travel pa e pakete ku nos ta bai tin pa Aruba Summer Festival. E pakete ta enserá ticket pa Aruba, nos tin estadia, outo i tambe entrada pa e konsierto. Nos tin paketenan ku ta kuminsá for di 550 florin i si tin kosnan adishonal ku tin ku pone serka e prijs lo kambia. Tambe nos tin e fecha ku ta pa bula di 30 pa bin bek Kòrsou dia 2 di yüli. Si tin kambio esei ku bo ta bisa bo no por bin bek dia 2, nos por kambia esei. Posibilidat pa kambia e package por. Nos ta situá na Otrabanda de Ruviaweg, nèt bou di Gouverneur Restaurant. I si tin algun mas informashon por hasi esei libremente. Danki Gwendolyn. Tambe atrobe aerolínea ku ta ku ta un dje aerolíneanan ku ta zòrg pa bo yega Aruba ta Insel Air kual Trevor t'ei awe pa atrobe invitá bosnan pa bula ku Insel Air i bin Aruba. Trevor. Bon, Daddy, sowieso tin hopi hende ku a papia, tin hende, hopi hende a pasa den kos huntu ku nos. Nos ke kuminsá eigenlijk na bisa danki, danki pa e sosten i konta ku nos pa pa transportá bo pa e festival. Paso nos tur sa ku kos a stabilisá, dus bo por ta trankil, bo por kumpra bo ticket, paso nos ta bai transportá bo. Danki Trevor. Awel ya bo tende kaba ke men no tin excuse mas pa bo keda sin bini. Bo tin pa bin Aruba pa bin disfruta di Aruba Sound Music Festival. Bo sa unda pa haña bo paketenan. Bo sa ku e garantia t'ei ku atrobe Insel Air ta zorg pa bo yega. I di nos banda tambe e invitashon ta keda na boso pa buska bosnan pakete, arma bosnan, sèt bosnan dianan pa bosnan t'ei pa disfrutá durante e dos dianan aki huntu ku nos e fin di siman largu ei. Ticketnan ta optenibel aki na Kòrsou na Mens Encaminada i tambe na Elite Travel and Tours. Bo por akudí na e dos spòtnan aki pa buska bo ticket. Tambe bo por subi riba Aruba Summer Music Festival su website kual ta arubasmf.com. Einan tambe si bo ta deseá di kumpra bo ticket for di sala di bo kas, einan tambe ta posibel pa kumpra esaki. Mas informashon souiso por sigui nos riba e retnan sosial di Aruba Tourism Authority, tambe riba esun di Aruba Summer Music Festival. E lokashon di e evento lo ta na waf, na Containerhaven bieu na Aruba. E setup lo ta práktikamente meskos ku esun di aña pasá. Esenario lo ta lomba pa kaminda, kara pa lamá. Bo ta bai tin, bo ta full, pa vooral pa e hende muhénan ku ke dress up hilchi altu ku ko, bosnan por hasi esaki trankil pasobra ku e lugá ta full betegeld, full asfaltá. Dus kamin di baila tin, bo por baila trankil pasobra ku e piso ta solido. Dus mi ta kere ku pa nos di Aruba Summer Music Festival ta di invita kada un di boso pa ta na Aruba durante 30 i prome i bosnan por selebrá huntu ku nos e fin di siman largu ku bosnan ta bai tin e ora ei pa disfrutá kuné na Aruba. Si tin un òf otro pregunta? Sí. Un pregunta, bo a papia ora i bo ta e e tekennan ta kuminsá ku E package. package nan ta kuminsá por sinku sinku shen sinkuenta. Korekto. Kiko bo ta haña pa sinku shen sinkuenta? Pa sinku shen sinkuenta bo ta haña bo estadia, bo ticket pa Aruba, bo entrada di bai konsierto. Si bo ta interesá pa auto, anto esei e prijs ta bin adishonal riba dje. Anto e prijs di sinku shen sinkuenta pa kuater persona den un kamer. Luis is model numa. Si no tin niun pregunta adishonal, mi ta invitá bosan pa keda un rato gezellig huntu ku nos aki na Cigar Lounge. Danki pa bosan presensia un biaha mas i pa nos ta nos ta hopi orguyoso di por konta ku bosnan pa send out e message na e pueblo di Kòrsou ku nan ta mas ku bon bini na Aruba Summer Music Festival 2017. Danki.